Maith an fear. Ok, so just leanfaimid ar aghaidh ansin leis an scéal. So tá an cigire i ndiaidh an scoil a fhágáil agus imíonn sé leis go dtí oifig an Aire Oideachais. D'iarr sé ar an Aire a fheiceáil. Seoladh isteach chuig oifig phríobháideach Harry Midley é. A Mhister Midley, arsa an cigire, tá mé díreach i ndiaidh theacht ó Áth Eochaidh, áit a raibh mé ag cur na bpáistí faoi scrúdú, agus chuir mé ceist ar ghasúr óg cé a leag ballaí Jericho, agus shéan sé go ndearna seisean na ballaí a leagan, agus nuair a d'fhiafraigh mé den mháistir cad é an bharúil a bhí aige ar an fhreagra, dúirt sé liom gur chreid sé an gasúr nó gur buachaill é nach n-inseodh bréaga. Agus má dúirt sé nach eisean a leag na ballaí ansin níor leag sé iad. Chuir mé an scéal uilig i láthair an phríomhoide agus is é a dúirt seisean go raibh Mister Moore iontach eolach ar a chuid daltaí agus má dúirt seisean go raibh an gasúr inchreidte go dtiocfadh liom talamh slán a dhéanamh de nárbh eisean a leag na ballaí úd. Anois, a Mhister Midley, nach síleann tú go bhfuil ábhar gearáin agam? Cad é atá cad é atá tú ag dul a dhéanamh fá na gnoithí? Thóg an tAire Oideachais a pheann agus scríobh sé ar ghiota de pháipéar oifigiúil an rialtais lom láithreach, Tabhair seo chuig McLaughlin agus Ó hEirbheide Teoranta ar Bhóthar an Chladaigh, ar seisean, agus abair leo na ballaí sin a thógáil arís, cuntas a chur ionns ormsa agus ní bheidh focal ar bith eile ann fá dtaobh de na gnoithí. So tá ballaí Jericho tógtha arís acu. Scéal beag saoithiúil go leor. An bhfuil aon rud ansin atá sibh ag iarraidh a mhíniú? Aon rud ar chor ar bith? An cuntas, Cormac, an sin bill nó cuntas? An cuntas, invoice nó bill? Send me the bill. Sé An cuntas a chur ionns ormsa. An cuntas a chur ionns ormsa, sé an cineál bille, an cuntas, the accounts. Yeah. So an cuntas a chur, a chur ionns orm, ionns ah. orm, so, so uh, towards me or to me. Okay, ionns orm. Um, excuse me, what, what exactly is um, talamh slán a dhéanamh there in that? Uh, you can, you can uh, You can rest assured everything's okay. Yeah. Kind of thing. Uh, yeah. Thig talamh slán a dhéanamh de, so you can you can make safe ground off it if you like it. Oh yeah, you can, yeah. You can take it for granted that it's true. Mm. Okay. Yes, thank you. Uh, Go raibh maith agat. Sin é, tá rudaí beaga mar sin agus uh, is ráitisí beaga Gaeilge iad ar fad. Uh, ní bhfaighfeá a leithéid. Like, tuigeann muid uilig go bhfuil, go bhfuil Béarlachas ann agus stuff a thagann ón Bhéarla agus a bhfuil struchtúr an Bhéarla. Ach rudaí mar sin, talamh slán a dhéanamh de rud, is, is ráiteas é iomlán Gaelach, ok? Is struchtúr ar leith Gaelach a bhfuil ciall ar leith leis. Iontach maith. So, mar a deirim, aon cheist ar chor ar bith, bhí, bhí mé ag amharc ar rud insa, insa leathanach deiridh ansin, Tá áit i mBéal Feirste a tugadh The Holy Lands uirthi. Gabh mo leithscéal? Áit i mBéal Feirste a tugadh The Holy Lands uirthi. Sé. An bhfuil áit ann darb ainm Jericho? Jericho. Cad é an cheist, gabh mo leithscéal? Níor chuala mé an cheist. An bhfuil Sráid Jericho i mBéal Feirste? Tá áit darb ainm The Holy Lands. Ah, níl a fhios agam an bhfuil Jericho Street ann nó nach bhfuil ach tá gach seans, tá tá na Holy Lands tá siad uilig luaite i ndiaidh i ndiaidh ainmneacha an cheantair sin so tá gach seans go bhfuil Jericho Street ann. Níor chuala mise riamh fá dtaobh de ach tá gach seans gur sin na ballaí a bhí i gceist ag an gasúr. Níl a fhios agam. Sin píosa ansin chomh dóiche, chomh dóiche lena athrach. An dtuigeann sibh sin? So mura mbeadh an cigire ina mhinistir, if the, if the inspector wasn't in a minister, or wasn't a minister, chomh dóiche lena athrach go ligfeadh sé sruth mallachtaí as. So as likely as not, he would let he would let rip uh, a stream of curses. Go ligfeadh sé le sruth mallachtaí as. So chomh dóiche lena athrach, as likely as not. Okay? Yeah. Uh-huh, yeah. Chomh dóiche lena athrach. Agus cén, a Chormaic, cén teideal atá ar an leabhar, le do thoil? Gabh mo leithscéal? Cén teideal atá ar an leabhar, le do thoil? Cén teideal? Atá ar an leabhar seo. Ar an leabhar féin. Sílim gur leabhar é dar teideal Seo, Siúd agus Siúd Eile. Tá sé insa, insa, bhfeiceann tú an chéad scéal ansin, Seo, Siúd agus Siúd Eile. Sílim gur sin ainm an leabhair. Ach is leabhar beag é nach bhfuil ar fáil níos mó. Tá sé as cló. So ní thig teacht ar chóip den leabhar seo. Seo an fáth go bhfuil go bhfuil mise ag obair le le cóip beag garbh leictreonach mar seo mar ní thig teacht ar an leabhar níos mó. Ar an drochuair. An Bláth Álainn ón Srath Bhán agus Máire ón Clochán Liath, an iad aistriúcháin den amhrán? B'fhéidir go bhfuil go bhfuil aistriúchán agus cóipeanna déanta de seo, níl níl mé ró-chinnte. Ach is leabhar é, bhí cúpla leabhar scríofa ag Mac Carn ach tá siad tá siad uilig as cló anois le le tamall fada. Ach ab é go bhfuil cóip cruaidh ag duine éigin, bheadh sé doiligh teacht ar chóip. Maith go leor. Seo siúd agus siúd eile, sílim, ainm. Is cnuasach beag de ghearrscéalta atá i gceist agus sin an teideal den leabhar áirithe seo. Ok. So, sílim gur scéaltaí beaga suimiúla iad. Fan go bhfeicfidh muid. Ceist eile, Cormac, an bhfeiceann tú frásaí cosúil le chomh dóiche lena athrach? Yeah. Cad é an dóigh a aistríonn na foghlaimeoirí na frásaí seo nuair a ní féidir leat iad a aistriú like Sin é focal ar fhocal. literally? You know, muna bhfuil tú ábalta iad a aistriú literally, you know, cén dóigh a fhaigheann tú an mhíniú? Yeah, well, tá go leor, tá go leor stuff sa Ghaeilge nach, nach n-aistríonn go simplí agus caithfidh tú cineál a chur in iúl, well, just, is ionann sin agus an frása seo i mBéarla. Cé nach nach dtig é a aistriú focal ar fhocal, chomh dóiche lena nathrach, as likely as not or as likely as otherwise. Ok? So, a nathrach, it would be its opposite or its change, chomh dóiche as likely as. Is is dóiche possibly or chomh dóiche then as likely as. Yeah. But tá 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 pointe maith agat. Minic go leor ní ní aistríonn rudaí go simplí ó ó Ghaeilge go Béarla. Ach sin mar atá an teanga go bunúsach. Yeah, teanga uilig. Sin é. Caithfidh tú just in amannaí glacadh leis gur gurb ionann an frása seo i dteanga amháin agus an frása seo i dteanga eile ó thaobh ciall de. Nuair nach dtig na focail a aistriú focal ar fhocal. Iontach maith. Tá tá fáilte romhat. Is go raibh maith agat as na ceisteanna a Bhreandáin nó tá na ceisteanna iontach tábhachtach agus smaointigh ar seo fá cheisteanna Má chuireann tusa ceist, tá tá beirt beirt dhéag eile anseo atá ag dul a fháil an freagra sin. So cuirigí na ceisteanna, ok? Tá an-tábhacht leis sin. Ná ná bí doicheallach faoi cheisteanna a chur, ok? Ok. Seo scéal beag atá sé iontach cineál, tá sé bunaithe ar an ar an phaidrín agus ar an chreideamh agus tá sé iontach. Níl fhios agam an é an scéal beag is pléisiúrtha ó thaobh greann. So, thig linn teacht ar ais chuige ach b'fhearr liom sílim just go rachaimid ar aghaidh thart ar an cheann sin go bhfeicfimid an chéad cheann eile. Tá ceann beag saoithiúil anseo. Sin scéal beag, dán beag. Seo an scéal a bhfuil mé ag smaointiú air, Poll. Anois, tá an scéal seo iontach céillí ar fad, ok? Very sensible wee story. So, poll, rud a chiallaíonn poll ná poem, ok? Bhí dúil mhór agam, bhí dúil mhór riamh agam i scéaltaí, so seo an t-údar ag caint fána óige. Bhí dúil mhór riamh agam i scéaltaí, ón chéad uair a chuala mé Cochaillín Dearg ag m'athair nuair nach raibh mé ach b'fhéidir 3 bliana d'aois. Agus ansin nuair a thosaigh mé a dhul ar scoil, chuala mé tuilleadh scéalta ó Phádraig Mac Dónaill a bhí mar mhúinteoir agam sa chéad rang ar Scoil Naomh Gall. D'inis sé dúinn fá Chlann Lir, fá Chonn Céadchatha, fá na Fianna agus fán Chraobh Rua. Bhí bua na scéalaíochta i gceart ag Mac Uí Dhónaill, dar leat, agus tú ag éisteacht, dar leat agus tú ag éisteacht leis go raibh tú féin istigh sa scéal agus go bhfaca tú gníomhartha Fhinn agus éachtaí Chú na nGlas le do shúile cinn. Nuair a thosaigh mé ag cur spéise sa Ghaeilge, go mórmhór nuair a chuaigh mé chun na Gaeltachta den chéad uair, chuala mé a lán scéaltaí ó Johnny Shéamuisín Ó Dhónaill agus ó Mhicí Sheáin Ó Baoill. Nuair a phós mé agus nuair a rugadh na páistí, ba ghnách liom scéaltaí Johnny agus Mhicí a inse don chlann agus nuair a bhí deireadh inste agam agus an tobar tráite, B'éigean domh mo chuid scéalta féin a chumadh. Chum mé scéaltaí fá Réics Carló agus fá Bhrian Ó Ruairc ar neamhchead do Chathal Ó Sándair nuair a bhí tobar an nuair a bhí tobar an údair iontaigh sin tráite agam. Má léann tú seo, a Chathail, tá súil agam nach mbíonn fearg ort liom. Agus ba mhaith liom a rá anseo go bhfuil mé fíorbhuíoch díot as an spreagadh a thug tú domh. Chum mé scéalta nach raibh bun ná barr, tús ná deireadh leo ach ar dhóigh éigin, thaitin an cineál sin scéil ní ba fhearr leis na páistí ná scéalta a raibh ciall iontu. Chum mé scéalta fá dhaoine a dtiocfadh leo siúl suas ballaí, blianta sula raibh iomrá ar Spider-Man. Ceart go leor, ní bheadh i gcuid mhór de de mo chuid scéalta ach amaidí. Bogadh seo thart. Ach bhain Ciarán Ó Nualláin clú amach dó féin as amaidí a scríobh. Ok? So is dócha go raibh go leor daoine a bhain clú amach ag scríobh fá amaidí. Ach so na scéaltaí seo a bhí sé a chumadh do na páistí s'aige féin nuair a bhí siad á dtógáil. Scéaltaí beaga amaideacha. Maith go leor? So, ceann de na scéaltaí amaideacha seo, is é seo, Pósadh Eoghan Ó Mealláin agus Róise Ní Chuinn le linn an chogaidh. Agus san am sin ba doiligh teach a fháil ar cíos. Agus ní raibh go leor airgid ag an lánúin óg le teach a cheannach. San am a bhfuil mé ag caint, bhí ar. San am a raibh mé ag caint air, bhí Eoghan agus Róise ina gcónaí i Iúr Cinn Trá. Bhí 2 sheomra bheaga phlúchtaithe acu thuas an staighre i sráid chúil i dtóin an bhaile. Plúchtaithe? Plúchtaithe. Bhuel, má smaointíonn tú, plúchadh, sin sin an rud ar a dtugtar asma, plúchadh. So, plúchtaithe Is dócha go gciallaíonn sé damp and stuffy and doiligh anal, doiligh análú go pléisiúrtha iontu. Ok? Plúchtaithe. Fan go bhfeice mé an bhfuil rud ar bith difriúil san fhoclóir. P L U fada C H. L U fada I N. Fada. Ó, Mairéad. So plúchtach. Suffocating, stifling, stuffy. Ok, so plúchadh, sin mar a deirim, sin ar ar a dtugtar ar asma, plúchadh, tá plúchadh orm. Baineann sé le bheith ag análú agus le bheith go leor aeir a bheith agat, so plúchadh. Agus plúchtach mar aidiacht, suffocating, stifling, stuffy. Maith go leor? Go raibh maith agat, Cormac, yeah. Fáilte romhat. Ok. So, bhí cónaí ar an bheirt seo, ar an lánúin seo ar Iúr Cinn Trá. Bhí dhá sheomra bheaga phlúchtacha acu thuas an staighre i sráid chúil i dtóin an bhaile. So, Cúl i dtóin an bhaile? Gabh mo leithscéal? Cúl i dtóin an bhaile? Tóin an bhaile, cluintear seo go minic i gcúrsaí Gaeltachta agus i gcúrsaí Gaeilge, tóin an bhaile, if you like, the, the arse of the town, but the, the back end of the town or the lower end of the town, tabharfaidh siad tóin an bhaile air. Okay? Is it like a slum or something? No, just just like the back streets or whatever. Uh, ní hionann sin agus slum go díreach ach the lower end of town. Cineál de rud. Thiocfadh le tóin an bhaile a bheith galánta mar áit. Ní ní hionann é agus a rá gur gur áit garbh dorcha é ach go díreach cuid den bhaile é, barr an bhaile, bun an bhaile, tóin an bhaile mar a dtugtar go minic, just tóin an bhaile. Agus sráid chúil i dtóin an bhaile, so a back street in the lower town, okay? Okay, mm-hmm. Ní raibh cuid ar bith de na háiseanna nua-aoiseacha atá ag daoine nua-phósta anois, okay? Ní raibh siad sin ag Róise. Ní raibh acu ach fáinne gáis le bia a dh'fhuileacht agus bhí an leithreas thíos an staighre sa chlós agus ar an ábhar sin is minic a d'éireodh achrann idir í féin agus Eoin. Ok, so teach beag, bhuel, ní raibh ann ach an dá sheomra, fáinne beag gáis lena gcuid cócaireachta a dhéanamh agus leithreas taobh amuigh. Bhí muintir Uí Mhealláin i bhfách go mór le teach dá gcuid féin a fháil, ach is iomaí urnaí agus is iomaí urnaí a chuir siad suas ar an ar an intinn sin. Maidin amháin agus Eoin ag léamh an pháipéir, chonaic sé fógra go raibh teach beag a raibh leath-acra talaimh leis le fáil ar cíos ar an Mhullach Bhán. Okay. So Mullach Bhán wouldn't be that far from Newry. Teach beag le leath-acra talaimh ar fáil ar cíos. Léigh sé an fógra do Róise agus ar seisean, Rachaidh mé chun an Mhullaigh Bháin inniu, a Róise, in ainm Dé agus b'fhéidir go mbeadh an t-ádh orainn. D'imigh sé leis agus le scéal fada a dhéanamh gairid, bhí an t-ádh air. Fuair sé an teach. Ní dhearna Eoin moill ar bith ag teacht chun an bhaile leis an dea-scéal agus bhí lúcháir an domhain ar Róise. Lá arna mhárach bhí siad istigh ina dteach beag féin ar an Mhullach Bhán. Duine a bhí in Eoin a raibh dúil sa ghloine aige agus bhí suim sna cluichí aige chomh maith agus bhí sé de nós aige a dhul go teach an leanna cúpla oíche sa tseachtain. agus a dhul chuig cluichí peile Dé Sathairn agus chuig cluichí iomána Dé Domhnaigh. Ach ó tháinig sé a chónaí sa teach úr ní théadh sé amach in am ar bith. Chuir sé péint ar na doirsí, ar fuinneogaí agus ar an tsíleáil agus páipéar ar na ballaí. Bhíodh sé i gcónaí gnoitheach fán teach. Ach fá dheireadh thiar thall, tháinig an t-am a raibh a chuid oibre uilig críochnaithe agus bhí an teach mar a bheadh pálás beag ann. Cormac, dúil, dúil sa ghloine, cad é sin? Gabh mo leithscéal? Dúil sa ghloine. Cá bhfuil muid, gabh mo leithscéal, Kate? Duine a bhí in Eoin a raibh dúil sa ghloine aige. Tá dúil sa ghloine. Bhí dúil aige san ólachán. Mm-hmm. So interested in the glass, the glass of drink. Okay. Oh. So dúil sa ghloine, uh, interested in the glass or fond of the drink. An frása sin fosta, Cormac, duine a bhí in Eoin. Duine a bhí in Eoin, so was a type of uh, person. yeah. So Owen was the type of person kind of thing. Duine a bhí in Eoin a raibh dúil sa ghloine aige. So Owen was the type of person who was interested in drink. Sin an cineál aistriúcháin. Ach tá sé suimiúil an, an struchtúr atá in úsáid, nach bhfuil? Yeah, yeah, sin é. So duine a bhí in Eoin a raibh dúil sa ghloine aige. Iontach nádúrtha mar, mar chaint agus iontach, mar a deirim, iontach Gaelach uh, in the structure. So dúil sa ghloine, interest in the, the glass or in the drink. Iontach maith. So arís, tá muid i ndiaidh rabhadh ama a fháil ansin. Ar an drochuair, ní mhaireann na seisiúin beaga seo i bhfad. So, má thagann deireadh tobann leis, gabhaigí mo leithscéal. Eh, so, tá an teach cóirithe agus é ina phálás beag aige. Oíche amháin nuair a bhí sé ina shuí de chois na tine, so at the fireside, eh, ag caitheamh a phíoba ar a shuaimhneas, arsa Róise leis, A Eoin, a rún, níl a dhath le déanamh anocht agat. Imigh leat síos go teach an leanna agus faigh deoch duit féin. Nó dá mba mhian leat, thiocfadh leat a dhul chuig an chluiche i bPáirc Mhic Airdil, creidim go bhfuil Clanna Gael ag imirt ansin anocht. Bhfuil fhios agat, a Róise, arsa Eoin, níl mórán uilig suime agam sna rudaí sin níos mó. Sílim go rachaidh mé isteach go Iúr Cinn Trá amárach, go gceannóidh mé spád agus sluasaid agus roinnt uirlisí eile, go bhfeicfidh mé cad é a thig liom a dhéanamh leis an leath-acra talún sin de gharraí atá againn ar chúl a' tí. Nó tá fíor-droch-chuma air, agus b'fhearr liom i bhfad sin a dhéanamh in ionad mo chuid ama a chur amú ag amharc ar chluiche. Cormac, Cormac, Ar bharr an leathanach sin, cá bhfuil sé? A Eoin a rún, cad é rún? Rún is secret? Eoin a rún, so it's a term of endearment, uh, like darling or a rún, okay? Okay, uh, secret, secret sin bunchiall le, le rún, ach it's used as a term of endearment as well. Eoin, okay, Eoin darling. Okay. Go raibh maith agat a rún. Iontach maith a rún. Cineál term of endearment. Iontach maith a chairde. Maith an fear. Okay. Uh, so, b'fhearr leis a bheith ag obair sa gharraí seo. Lá arna mhárach bhí Eoin ina shuí le héirí na gréine. So he was, he was up early ina shuí le, le héirí na gréine. Chuaigh sé isteach chun an iúir ar a bhus agus cheannaigh sé na huirlisí. Chomh luath is a tháinig sé chun an bhaile chuaigh sé amach sa gharraí agus thosaigh a thochailt, digging. I ndiaidh tamaill scairt Róise amach, A Eoin, tá do bhricfeasta réidh. Beidh mé isteach ar ball, arsa Eoin, ach lean sé leis an tochailt. I ndiaidh tamaill eile d'amharc Róise amach. Bhí poll mór tochailte ag Eoin sa talamh agus dhá mholl mhóra créafóige ag gach taobh di. Two big piles of earth at every side of it. Dhá mholl mhóra créafóige ag gach taobh di. A Eoin, ar sí, ar sise, tá do bhricfeasta fuar. Téifidh mé féin arís ar ball é nuair a bheas mé críochnaithe, ar seisean, agus thochail sé leis. Chuaigh cúpla uair a chloig thart agus d'amharc Róise amach arís. Ní thiocfadh léi Eoin a fheiceáil ar chor ar bith. Bhí sé thíos sa pholl ollmhór seo agus é ag tochailt leis go fóill ar a dhícheall. Tháinig sí amach agus ar sise, Goidé faoin spéir atá tú a dhéanamh ar chor ar bith? Tháinig Eoin amach as an pholl agus d'amharc sé síos go bródúil air. Maise, ar seisean, Sin poll galánta, a Róise. Cad é do bharúil air? Barúil, ar sise. An bhfuil tú a rá liom gur chuir tú an lá uilig amú ag tochailt poill? Cad é is fiú é? Cad é a thig leat a dhéanamh leis? Tá's agam cad é a dhéanfas mé, arsa Eoin. Díolfaidh mé é. Sin an rud a dhéanfas mé. Cuirfidh mé fógra sa pháipéar agus chuir. Lá arna mhárach bhí Séamus Ó Tuathail ag ithe a bhricfeasta agus ag léamh an Frontier Sentinel ina theach in Iúr Cinn Trá. Éist le seo, a Nuala, ar seisean lena bhean. Seo an fógra is iontaí dár léigh mé riamh. Poll le díol. Gach eolas le fáil ag Domo Mia. An Mullach Bán, Contae Ard Mhacha. Tá mise ag dul chun an Mhullaigh Bháin anois go bhfaighidh mé amach faoi seo. Chuaigh Séamus chun an bhus-áras agus fuair sé an bus chun an Mhullaigh Bháin. Chuir sé tuairisc an tí a bhí á chuartú aige agus i ndiaidh tamaill bhig bhí sé taobh amuigh de theach Uí Mhealláin. Bhuail sé cnag ar an doras agus tháinig Eoin amach. An tusa an fear? Go bhfuil Chuir sé tuairisc an tí. Sé tuairisc an tí he he asked for directions of to the house. Ok? So cluin tú daoine a rá in amannaí abair léi go raibh mé ag cur a tuairisc I was asking for her. So chuir sé tuairisc an tí he asked about the house a bhí á cuartú aige that he was searching for. Yeah. Ok. Go raibh maith agat. So chuir sé tuairisc an tí, he asked about the house. Chuir mé do thuairisce, I asked about you. So bhí mé ag cur a dtuairisce, I was asking about them. Ok, chuir sé tuairisc an tí a bhí á chuartú aige. Go raibh maith agat. Iontach maith. Iontach maith. Uh, So, an tusa an fear a bhfuil an poll aige? arsa Séamus. Is mé, arsa an Meallánach. An bhfuil suim agat ann? Tá, arsa Séamus, ach ba mhaith liom é a fheiceáil sula gceannóidh mé é. Goitse an bealach seo, arsa Eoin. Tá sé amuigh i ngarraí cúl a' tí. Poll ar dóigh atá ann, agus measaim go mbeidh tú sásta leis. Thug sé Séamus amach agus thaispeáin sé dó, thaispeáin sé an poll dó. Sin é, a dúirt sé, cad é do bharúil air? D'amharc Séamus ar an pholl agus iontas air. Maise, ar seisean, ní fhaca mé poll mar sin ariamh. Caithfidh sé go bhfuil sé 23 ar doimhne? Tá, arsa Eoin, agus breis. Bhuel, an bhfuil tú a dhul a cheannach? Tá, cinnte, arsa Séamus. Cá mhéad atá a dhíobháil ort? Cá mhéad atá a dhíobháil ort? What do, how much do you need? Okay. Is fiú £20 é, arsa Eoin. Nó bhain sé an lá uilig asam á thochailt. Ach ó tharla gur de bhunadh Iúr Cinn Trá mé féin, bhéarfaidh mé duit é ar £10. Iontach maith. Mar a deirim, is dóiche go mbeidh muid go mbeidh deireadh leis an leis an seisiún seo ar ball beag ach leanfaidh mé orm ag léamh cibé. Maith go leor, arsa Uí Thuathail, bíodh ina mhargadh, agus shín sé na deich bpunt ionsar an Mheallánach agus thosaigh sé ag smaoineamh. Tá mise i mo chónaí ar an Iúr, ar seisean. Cad é an dóigh a bhfaighidh mé an poll seo a aistriú ón Mhullach Bhán? Dá, arsa Eoin, cad é fá Údarás Iompair Uladh? So, Ulster Transport Authority, Údarás Iompair Uladh. Ceart go leor, arsa Séamus, rachaidh mé chun na hoifige anois, ádh mór ort agus go raibh maith agat. Chuaigh sé ar ais go Iúr Cinn Trá, bhain sé oifig Údarás Iompair Uladh amach agus ar seisean leis an chléireach a tháinig chuige, Tá mé go díreach i ndiaidh.